Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Quran, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih." Allah, li pa pardonn selwi ki finn met asosie avek li. "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Me Allah, li pardonn a ninport kisannla pou ninport ki lezot erer. Ki nou konpran par sa, frer an Islam e ser an Islam, se ke shirk, li enn pese inpardonab. Shirk, selwi ki finn mor, li pa'nn demann pardon pou shirk ki li finn fer, e li'nn mor, li ti kone ki sa pese la shirk, li'nn mor lor la, eternelman, li pou res dan lanfer. Allah pa pou pardonn li. Me, si enn dimoun finn fer shirk, alor ki li ankor vivan, li finn ador idol, oubien li finn fer ninport ki form de shirk, me avan li mor, li demann Allah pardon sinserman, li regrete de sa aksion ki li finn fer, e li promet Allah pou li pa refer enn aksion parey, definitivman, Allah pou pardonn li. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, "Qul", dir zot, ya Rasoulallah, "Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim", o mo bann esklav ki finn egzazere dan zot fason de fer, ki finn transgrese, "La taqnatu min rahmatillah", napa perdi lespwar lor Allah. "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." Allah, li pardonn tou bann erer ki nou fer. Me sa se kan? Se ki avan ki nou mor. "Inna Allaha la yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir." Hadith ki trouv dan Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah, li pardonn, li aksepte pardon de so esklav osi lontan ki li pa ankor rant dan leta de sakarat, so rouh pa ankor sorti. Allah aksepte so pardon. Frer an Islam e ser an Islam, le pli gran pese, le pese de shirk, enn mizilman bizin pran boukou prekosion. Pou set rezon, kan nou pou ouver Quran, nou pou trouve komie konsey ki bann profet finn done e komie langazman ki bann profet finn demande avek zot bann zanfan par rapor a shirk. Luqman, ki ti enn dimoun saz, ki li finn dir avek so garson? "Ya bunay", o mo ti garson, "inna shirka la zulmun azim. La tushrik billah." Napa fer shirk avek Allah. "Inna shirka la zulmun azim." Shirk, se enn gran inzistis. Yaqub alayhi salam pe demann so bann zanfan, "Ma ta'buduna min ba'di?" Ki zot pou adore apre mwa? Eski zot pou trair mo lansegnman? Parski lansegnman de Yaqub alayhi salam, "U'budullah wa la tushriku bihi shay'an." Ador Allah, pa fer shirk avek li. "Ma ta'buduna min ba'di?" Alor, ki zot pou adore apre mwa? Alor, bann zanfan la finn reponn, "Na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun." Nou pou ador selman enn sel, sa Bondie, selwi ki merit ladorasion, Allah, ki bann avan ki finn adore, Ibrahim, Mousa, Ishaq, et cetera, enn sel, pena asosie. Alor, nou trouve ki bann profet finn gagn sa traka, finn transmet sa ve ki dimoun ador enn sel Allah. Ibrahim alayhi salam pe dir avek Allah, "Wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Protez mwa e protez mo bann zanfan ki nou pa ador idol. Donk, frer an Islam e ser an Islam, le mizilman bizin fer tou so posib ki li pa vinn ver Allah avek le pese de shirk, sinon li pena okenn lespwar pou gagn le pardon. Shirk se kwa? Shirk, kouma nou tradir li? Lasosiasion. Mo met asosie avek Allah. Me dan enn fason pli explisit, pli kler, shirk se mo pran drwa ki Allah tousel merite, e mo partaz sa avek so bann kreatir. Tou sa ki Allah tousel merite, mo partaz li avek lezot, mo asosie lezot avek li. Par exanp, Allah tousel merit ki mo ador li. Alor, si mo pran enn lot, ansam avek Allah, mo ador enn lot, savedir shirk. Li pa selman, shirk, se pa selman mo pran enn idol, mo priye idol la. Me shirk, li pli vast. Shirk, li vinn dan bann aksion spesifik. Par exanp, lafreyer. Nou ena lafreyer ki dan enn fason natirel. Enn dimoun, li per kan li trouv serpan. Li per kan li trouv enn zanimo feros. Sa se lafreyer natirel. Me le krwayan, vreman, li kone ki selwi ki vreman, ki li bizin ena lakrint, se Allah. Fodre pa li ena lakrint pou enn lot plis ki lakrint ki li sipoze pou li ena pou Allah. Selwi ki ena lakrint pou enn lot plis ki lakrint ki li sipoze ena pou Allah, sa se shirk. Parey koumsa mem, lespwar. Enn dimoun, so lespwar final, se ke Allah ki kapav fer tou. Allah ki kapav rezoud tou so problem. Allah ki kapav benefisie li de tou kitsoz. Allah ki kapav tir li dan ninport ki difikilte ki li ete. Sa so lespwar. Fodre pa ki sa form de lespwar, li partaz sa avek enn lot ki li panse ki enn dimoun mor kapav benefisie li. Fodre pa so lespwar lor enn kreatir vinn odesi lespwar ki li sipoze ena lor Allah subhanahu wa ta'ala. Parski zis Allah ki kapav benefisie li dan fason ki li, li anvi. Parey koumsa, nouritir. Allah subhanahu wa ta'ala ki vreman le nouriser. Travay, se enn mwayin. Mo travay kot enn dimoun, li pe fer mo lapey, se enn mwayin. Li pa nouri mwa, li. Allah subhanahu wa ta'ala finn met larzan dan so lame pou donn mwa. Me le vre nouriser, se Allah subhanahu wa ta'ala. Personn pa kapav nouri mwa si Allah pa anvi. Personn pa pou kapav fer mo vant ranpli si Allah pa oule. Le nouriser iltim, se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, si mo met dan mo latet ki ena enn lot ki kapav benefisie mwa avek lanouritir, apar Allah, mo'nn komet enn shirk. Parey koumsa mem, le geriser, se Allah subhanahu wa ta'ala. Medikaman, se enn mwayin ki Allah finn mete. Le medsin, se enn mwayin. Me lagerizon, propriyeter de lagerizon, se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, si mwa, mo al krwar ki, apar Allah, san ki Allah oule, ena kit kreatir ki kapav donn mwa lagerizon, mem si Allah pa oule, alor mo finn komet shirk dan sa fason. Parey koumsa mem, frer an Islam, lamour. Nou bizin kontan Allah plis ki tou kitsoz. Mo lamour pou Allah, li bizin depas mo lamour pou mo mama, mo papa. Li bizin depas lamour pou tou kreatir, pe inport kisannla sa kreatir. Lamour siprem, kanta mwa, li sipoze pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me si inn arive, mo lamour pou mo zanfan, mo lamour pou mo madam, mo lamour pou enn kreatir, li egal lamour ki mo sipoze ena pou Allah, oubien li depas lamour ki mo sipoze ena pou Allah, mo'nn komet shirk dan lamour. Alor nou trouve ki, dan tou laspe de nou lavi, shirk li rantre. Ki vedir nou lavi an antie, dan tou faset de nou lavi, nou bizin Allah an premie. Nou lobeisans, nou dwa li a Allah an premie. Lobeisans Allah pas avan. Lamour pou Allah pas avan. Lespwar lor Allah pas avan. Mo rekonet ki Allah le nouriser. Mo rekonet Allah ki donn lagerizon. Mo rekonet Allah ki donn sikse. Mo lespwar lor Allah avan tou. Mo kone ki lakrint, mo bizin ena lakrint pou Allah odesi tou lakrint. Donk, enn dimoun bizin bien, bien pran prekosion ki li pa asosie personn avek Allah dan bann kitsoz ki sipoze apartenir inikman a Allah subhanahu wa ta'ala. Vwala shirk. Donk, si enn dimoun, ou trouv li pe al pran idol, apre li pe koz avek sa idol, ki li fer shirk dan ladorasion. Parski sa idol, toudabor, li pa tann li. Zis Allah ki tann dan tou ler, dan tou plas. Zis Allah ki kapav reponn so lapel. Zis Allah ki ena lepouvwar pou kapav donn li sa ki li pe demande. Finn fer shirk dan ladorasion. Si enn dimoun, li ena pou swazir ant lobeisans Allah e lobeisans enn kreatir, alor li dir, "Non, be mo pa pou obeir Allah, akoz mo bizin obeir intel." Sa se enn form de shirk ki li finn fer dan lobeisans. Si enn dimoun, li pran enn amilet, li atas dan so likou, nou dir li, "Be o intel, kifer to'nn atas sa amilet?" Li dir, "Be sa amilet pou fer mwa bien, pou protez mwa kont tel maler." Eben, nou protekter, ena enn sel protekter, se Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah protez nou, personn pa pou kapav fer nou ditor. Me si Allah pa protez nou, personn pa pou kapav fer nou, donn nou proteksion. Alor, amilet, li pa enn protekter, li. Nou sel protekter, se Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah finn met bann mwayin ki finn dir nou servi bann mwayin pou protez nou. Me amilet, zame li finn met lemwayin amilet kom enn mwayin pou nou gagn proteksion, parski amilet, li pa kapav bouze, li pa kapav protez nou, li pa kapav marse, li pa kapav fer nanye. Kouma nou kapav servi amilet kom nou protekter? Parey koumsa mem, enn dimoun ki pe al kot enn tom, li pe dir, "O dimoun ki dan sa tom, donn mwa enn zanfan." Abe, kisannla kapav fer nou gagn zanfan, apar Allah subhanahu wa ta'ala? Kisannla kapav fer enn madam an vwa de fami? Fodre Allah subhanahu wa ta'ala donn lord a sa bann selil dan nou lekor, sa bann ovil dan lekor enn madam, pou ki sa ovil li fekonde, li fertilize. Me sa dimoun dan sa kabar, kouma li pou sorti, li pou fer sa, li? Dan ki pouvwar li ena? Kouma li kapav kontakte sa vant sa madam? Vedir ki nou pe pran Allah so kapasite, nou pe met avek enn kreatir ki anba later, ki pa kapav fer nanye, e sa asosiasion la, se enn asosiasion ilegal, inzis, sa se enn form de shirk. Parey koumsa mem, mo al kot enn dimoun, mo dir li, "Be donn mwa lagerizon." Mo al kot enn sorsie. Mo al kot enn dimoun ki, swadizan, posed bann pouvwar. Abe, lagerizon, le bien-être, se Allah ki done. Sa dimoun la, li si li bizin Allah. Pou li res an bonn sante, limem bizin Allah. Kouma li kapav donn enn kiksoz ki limem li pe bizin rod avek Allah? Kouma sa dimoun pou kapav tir ou dan problem kot limem li, Allah ki bizin, li bizin Allah pou tir li dan problem? Limem li rant dan problem. Sa dimoun ki ou pe al gete, sa sorsie, sa dimoun ki ou pe pran li kom enn dimoun pie, li si li rant dan problem, li si li fer fas boukou difikilte, li si li tom malad, me kisannla fer li bien? Se Allah. Alor, kouma nou kapav kit Allah al ver so kreatir? Donk, shirk, se enn inzistis. Inna shirka la zulmun azim. Shirk, li enn gran inzistis. Alor, ki nou pran prekosion, nou res touzour sinser avek Allah, nou pa demann avek personn exsepte avek Allah, ki Allah ki donn nou, Allah ki geri nou, Allah ki nouri nou, Allah ki donn nou sikse, Allah ki protekter pou nou, e Allah ki donn nou lavi, Allah ki donn nou lamor, Allah ki donn nou zanfan, Allah ki pou donn nou travay, Allah ki pou fer tou pou nou, me Allah inn dir nou servi bann mwayin. Li finn montre nou ki bann mwayin legal e ki bann mwayin ki li pa kontan. Nou servi bann mwayin ki li finn dir nou e nou res lwin avek bann lezot mwayin ki li pa kontan, parski sa bann lezot mwayin ki li pa kontan la, laplipar ladan, li fer nou tom dan lepese de shirk, oubien fer nou amenn Allah so koler lor nou. Donk, ki nou res dan le drwa semin, nou ador selman Allah, nou napa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rekonpans selwi ki finn touzour res dan le drwa semin, pa finn fer asosie avek li, Allah pou rekonpans li. Boukou bann verse Koran, boukou hadis pe donn nou garanti sikse selwi ki finn mor e li pa'nn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-jannah." Selwi ki finn mor, li pa'nn fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pou rant dan paradi. Ya ibna Adam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, enn hadis qudsi, "O zanfan Adam, "Law laqitani bi qarabil ardi khataya." Si to vinn zwenn mwa demin, le zour di Qiyama, avek enn montagn de pese, "thumma laqitani lam tushrik bi shay'an." Me to'nn zwenn mwa, to pa'nn fer shirk avek mwa, "laqituka bi qarabiha maghfira." Mo zwenn twa avek enn montagn de pardon. Ki vedir, si ou pa fer shirk, demin ou kapav avek tou pese, si Allah anvi, li pardonn nou. Pou ena enn dimoun pou vini le zour di Qiyama, li'nn fer enn kantite pese, sitan li'nn fer pese, se dosie telman gran, kantite gran koumsi ziska lorizon so grander. Set koumsa, li'nn fer selman pese ladan. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn dir bann anz, al gete eski li finn fer kit bon aksion. Bann anz finn vini, finn amenn enn ti kart. Alor ki Allah deza okouran. Me zis Allah anvi donn nou leson kouma li inportan ki nou pa fer shirk avek Allah. Sa ti kart finn mansionn la ilaha illallah lor la. Kan finn met sa dan balans kote drwat, li finn pez pli lour ki sa set dosie de pese ki sa dimoun finn fer. Le dernie dimoun ki pou sorti dan paradi, la dernier personn ki pou sorti dan paradi, apar sa, personn pa pou sorti ankor. Se la personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir bann anz, al rode dan paradi. Al tir ninport kisannla dan so leker ti ena enn atom de iman. Iman dan linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, donk, frer an Islam, nou lavi lor later, nou sikse apre nou lamor, li repoz lor, vwala le fondamantal, linisite Allah subhanahu wa ta'ala. Napa fer shirk avek Allah, res dan lalegalite e fer viktwar dan dunya e dan akhirat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.